Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo, samukelana njalo kusifundo sethu sesikhombisa. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami enilabo namhlanje ukubana balibingelele labo baziveze ukuthi bangobani. Ngilibingelela lonke ngegama lenkosi ethu Jesu. Mina igama lami nguJack Thulani Moyo. Ngiyathaba ukuba lapha lani namhlanje. Mahlabezulu, sithanda ukulibingelela lonke ngegama elihle likaJesu ozayo masinyane. Sithanda ukubingelelana, sibonga ukuhlangana kusona sifundo njalo. Okhuluma lani nguClinus Mabhosa. Salibonani izihlobo ezithandekayo. Siyabonga ukuhlanganiswa kusona lesi sifundo. Okhuluma lani nguSikhathele Ncube. Nxa sisiqala lesi sifundo sizakucimeza lapho sikhulekayo. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga ithuba elihle osinika lona kunye labalaleli lababukeli lapha sifunda izwi lakho. Sithanda ukubana sikunxuse ukubana ube khona, ube ngoza kusihumutshela nguMoya oNgcwele ukuze sizwe khona kanye ofisa ukubana sikuthabathe njengabalandeli bakho abaphila kusona lesi sikhathi. Sicela Thixo usiphe lamandla ukuthi alubana sesifundile sibekwazi futhi ukubana sikuphile ukuze mhla walolo suku usiza uzolanda abenzi yakho intando. Sonke nini esabe sikukhethile sahamba ngokuqonda sakulandela sibe khona embusweni. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga. Kalokho sengitshilo sikusifundo sethu sesikhombisa kubhuku likaMakho. Libhuku elimnandi kakhulu abathi ngesilungu it's a book of action. Namhlanje isihloko sethu sithi sona uJesu ufundisa abalandeli bakhe, isigaba sethu sakuqala. Lapho siyake sithi sifunde ukuthi kanti uJesu kunguye esimlandelayo njengamaKrestu, ufuna siphile kanjani. Uzananzelela ukubana kusukela kuchapter yakuqala usiyafika kuchapter ngu-8 kusigaba sakuqala sikaMakho, uMakho lama-chapters angu-16, uJesu kuyabe kuvezwa ukuthi uJesu ungubani. Nxa sesiya kusigaba sesibili, uJesu uyabuza abafundi bakhe ukuthi kanti vele abantu bathi ngingubani. Sokusiba yisigaba lapho uJesu okuchazwa khona ukuthi uJesu ungubani ezimpilweni zethu, injongo yakhe yayikuyini, wayelandeni kuyona lo mhlaba, esithi luthumo lwakhe luyachazwa kuMakho sisuka kuchapter ngu-8 sisehla layo. So namhlanje sihlobo ezithandekayo ngiyalinxusa ukubana sitatitsheni sonke sike sizwe ukuthi kanti uJesu ungubani. Endulo wayengubani khonapho ngezikhathi zabafundi, ungubani njalo ezimpilweni zethu uJesu lowo ophilayo. Ngizakucela dade lisibalele lapha Maphosa, uzasibalela uMakho ngu-8 ivesi ngu-34. Verse 34. Yes. Wasebiza ixuku labantu kanye labafundi bakhe wathi, Aluba umuntu efuna ukungilandela, kumele azidele athathe isiphambano sakhe angilandele. Siyakubonga, yindinyana yethu yokwaziwa ngekhaya. Zihlobo, ake nisichazela sizwani kusihloko sethu lapha le lakundinyana yokwaziwa ngekhanda nxa sisandulela isifundo sethu. Singananzelela khonapho Elder Maforo ukuthi amaKrestu sibaningi emhlabeni wonke jikelele. Yes. Lapha sithola uJesu eziveza ukuba ngumthungameli oqotho. Right. Njalo le odinga ukuthi abalandeli bakhe babekwazi ukuthi kumele basuka ngaphi besiya ngaphi. Kunjalo. So mbona uthando olumangalisayo lokuthi kafisi ukubana sitshiye nje siphongu ukwenze esikucabangayo, kodwa uyasilimukisa sibonise ukuthi kutshoni ukuthi sibe ngabalandeli bakhe. Okuthintayo laphana ukundinyana kwaziwa ngekhanda ukuthi umuntu alubani engithanda kazidele athathe isiphambano sakhe angilandele. Ngicabanga ukuthi sizakuthola esifundweni ukuthi ukuthatha isiphambano vele kutshoni, ukuzidela vele kutshoni. And okunye okungithintileyo khona ukuthi khona kutsho ukuthi mina angiselakho kungokwami, angisazicabangi mina kuqala, ngicabanga yena kuqala kukho konke, yena nguye sengimfaka phambili. Yikho engikutholayo lapha nxa siveza isifundo. Yes, siyabonga. Abanye sithole okunye engikuthola lapha nxa eloba lapho usivezela ukuthi nxa ngilandela uJesu ubuyimi ngiyabususa, yena ebese ngimfaka kuqala entweni zonke. Okunye esikufundayo lapha yikuthi uJesu yena njengomthungameli usivezela isiKristu. Thina okwenza sibe ngabalandeli ukuthi silandela umthungameli olendonsela asitshiyela yona, ukuthi indonsela yakhe yayingela kuziphakamisa, yayingela ukuthi mina yimi phela uJesu. But ilokuzehlisa lokhuyana okokuthi sonke nxa silapha sifike emphakathini kakumelanga ukuthi ngifike ngithi mina phela ngingumKristu. Abantu kumele babone isiKristu ngendlela mina emphila ngayo labanye abantu. Kunjalo Maphosa. Sangwe. Nanzelela ukuthi nxa uJesu esithi umuntu makazidele athwale isiphambano sakhe angilandele, ukhuluma ngento aseyenzile yena lapha khona already. Kakhulumi ngokuzidela engazidelanga. Usemhlabeni ngoba uzidelile, udela ubuNkulunkulu bakhe watshiya ngalo wathi ngizophila lani. So ukhuluma into ayenzayo. Then ebesithi uthwala isiphambano nilandele, akakasithwali yena isiphambano ngesikhathi lesikhuluma. Kodwa ukhuluma ngento eyaziwayo ngabantu at the time ukuthi isiphambano kwakuyinto eyesabekayo. Ukuthi ma umuntu ebethele esiphambanweni wakwazi ukuthi lo uvele ulahliwe ngumuntu obemubi kakhulu. So akutshoyo la ukuthi ekuthwaleni kwakho isiphambano ngisho ukuthi tshiya konke, vuma ukuthi ube ngani ulihlazo ukuthi ulandele mina, ngoba ma ungafuni ukuba lihlazo awungeke unilandele. Hey, siyabonga sihlobo esithandekayo. Indaba engalula angithi phela esikhangelelwe ukuthi sizenze lapho uluntu wonke umuntu efuna ukuziphakamisa. Lize lingikhumbuze amazwi akhulunywa nguMahatma Gandhi. Uthi ngolunye usuku sokujayelwe kwatshunyayelwa ngesiKristu. UMahatma Gandhi uthi ngiyalizwa sihlobo ngenkolo leli khuluma ngayo. Kodwa mina ngizakuba ngumKristu mzwana ngiyabona oyedwa ofana laleyana ndoda eyalingayo likhuluma ngayo. So iningi lethu sikhatshana kukhona lokho sihlobo esithandeka. Kukanti uJesu kuyona le iviki sizake sikhangele kuMarko, kukhona asifundisa khona akhangelele ukuthi sibe yikho khona. Angithi be ake nisikhangele la uMarko ngu-8 ivesi ngu-22 usiya ku-30. Bafika eBethsaida, abanye abantu baletha indodana eyayisiphofu. Bamncenga uJesu ukuba ayibeke isandla. Wasethatha isiphofu leso wasibamba ngesandla wasiholela ngaphandle komuzi. Esekhafulele emehlweni aso wasibeka izandla. uJesu wabuza wathi, kukhona okubonayo na? Sathalaza sathi, ngibona abantu bakhangeleka njengezihlahla ezihambayo. uJesu waphinde wabeka izandla zakhe emehlweni ayo indodana leyo, amehlo ayo asevuleka, ukubona kwayo kwalunga, isibona zonke izinto kakuhle. uJesu waseyibuyisela ekhaya layo wathi, ungayi edolobheni uyokhuluma ngale indaba. Indaba emnandi. Kulokunye ebesikuthinta kuMarko ebesithi zimfihlo zobuMesiya, ama secret messianic proclamations, singatsho njalo. Lapha manje kundaba leyi okwakuqala sike sincedisane. Kungani uJesu wayithinta kabili lindoda? Ekuyithinteni kwakuqala angithi kuthiwa yabona, kodwa yayingabonisisi. Yayibona ingani ibona izihlahla. Kodwa isithintwa kwesibili yasibona kakuhle. So ngicabanga ukuthi khona uJesu njengoba ufundisa abalandeli bakhe, lapha uletha isifundo sokuthi wena le nkambo yesiKristu. Nxa ngiqala ukuhlangana lo Kristu akutsho ukuthi sengubambisise konke. Siyakhula ekumazini uKristu. Siyabe lokhe sifunda, siqeqetsha, silokhe sithola amanye amaqiniso esambulela nxa siqhubekayo. Bese ngicabanga ukuthi khona lathi njengoba uJesu vele senze sangabagoli babantu, kuqakathekile ukuthi ke esibatshumayezayo, esibabela livangeli, singaba ngithi Maphosa, singabahlohleli kawani konke. Angithi sivume ukuthi khona sihambe ngezigaba ngezigaba, umuntu azazwisise, azabonisise konke. Ngisho sithi vele kule sanctuary process silungisiswa sikhula. Yebo, mfundisi Jack. Bese ngibuya khonapho ukuthi uma uyibala kahle ngazani isinika vele izigaba zakuqala ezimbili. Ngesilungu bathi i-justification le sanctification. So uma uqeda ku Justification ngesintu yikuyini? Ukulungisiswa. Ukulungisiswa. Yes. Uyabona kodwa awukaboni kahle. So udinga ukuthi ube sanctified. Ukuthi ubone better. Kumbe singasebenzisa even lo mbhaphathizo. Kulokubhaphathizwa kwamanzi lomoya. So uma ngibhaphathizwe ngamanzi kuphela, fine, kulokunye sengikubona kodwa ngeBhayibheli kuthiwa ngibona kalufifi. So kumele umoya ungincedisise ukuthi ngibone kahle. So yizi stages esihlangana lazo lapha ukuthi uqala somewhere, then uqhubeke laye uJesu ebelokhe kuvula amehlo uze ubone kahle afisa ukubona. Mabose. Ya, mina engikuzwisisayo lapha, Elder Maforo, ukuthi kunkambo leyi kwesinye isikhathi usungazitshela ukuthi uyabona kanti uJesu kuthinte kanye. We really need enye second touch ukuthi ubonisise. So izinto lezi kasikumelanga sizibone ngendlela yethu. Anti uyamthinta kwakuqala, ubona sengathi yisihlahla. Okwesibili sesibona isemthintile, usebona, abe semtshela ukuthi hayi, ungahambi utshela abantu. But nxa usuhlangana lo Jesu ungathula yini? Akuthuleki. Kambe nxa uJesu engenzele konke, akwenzele izimanga, vele okudingakalayo ukuthi nxa singathintwa nguJesu, kumele siyetshela abanye indaba ezinhle uJesu asenzele zona. Kaningi thina siyazithulela ukuthi uJesu uyabe embusisile, wangenzela konke, ungasakhulumi, ingasakhulumi ngayo. Hey madoda, indaba levele ikhona kubhuku likaMateyu, lakuLuka, lakuJohane, kodwa kuMarko ile detail ethile yona leyo yokuthintwa kabili. Kwabanye laba bakuthinti konke lokho. Siyabonga ukuthi sichazele ukuthi empilweni yethu kula kukhona lapho esimele sithi loba sesilungisisiwe bese singcweliswa, asikuvumeni ukuthintile udade lapha ukuthi labaphendukayo singajahi abantu. Angithi be uJesu ufuna sikhule, uyasibekezelela njalo. Uyaqhubeka uJesu ebeselayo sukuthintile uthi hayi, ungatsheli umuntu. Angithi be kodwa kuthuleki, wayengaloyisi ukuthi abantu babekwazi khonapho, kodwa kuthuleki, abantu bayasuka bayetshela abantu. Dade, wena ngiyakwazi lokhu lenkambo ngakho lakho indaba yokufundisa. Kungani abafundisayo, amatitsha lamakhulu, bekuthanda ukubuzabuza imbuzo? Ya, kunceda ngani ukubuza umuntu umbuzo? Okay, ngicabanga ukuthi khona kuyaphathisa ukuthi ubone ukuthi umfundi yena uvele ucabangani, lokuthi ngimenze nje ukuthi ingqondo yakhe ikhaliphe. Kuyaphathisa khona. Ngicabanga ukuthi lo Jesu wayefisa ukuba kwazi ukuthi kade vele bona bathini bona engihamba labo, bayangizwisisa yini, bayangazi yini. Alright. Ya, uyafika uJesu esigabeni njengomfundisi omkhulu, uzabuze, uyabuza abafundi, kuthiwa babekhona bonke. Umbuzo awulethayo uthi abantu bathi njani? Ngingubani? Ngingubani? Yes, baphendula besithini abafundi lapho? Abanye nxa sinanzelela lapha bonke bayaswela impendulo, kodwa sihlangana loPeter abeseveza ukuthi unguMesiya, unguJesu. Ngezinye indlela uPeter lapha wayengazikhulumeli yena ngamandla akhe. Yes, uhlatshwe njalo uJesu. Yes, ukuthi ngengqondo yakho Peter kayisikho lokhu, kakuveli kuwe. So kwesinye isikhathi mina ngifikelwa ukuthi vele mina ngithi nguba uJesu ungubani? Khona lapho kwesinye isikhathi enxa uJesu kangingamzwisisi ukuthi uJesu ungubani empilweni yami. But nxa ngingamzwisisi ukuthi uJesu ungubani, kwangamelanga vele lo mbuzo bawuthandabuza. But uJesu babengakamzwisisi le nkambo yakhe, kodwa babehamba laye. Nxa ngikuzwa Maphosa ukuthi kubabukeli labalaleli, kanti vele uJesu ngubani ezimpilweni zethu? Yebo, Pastor Jack. Ma ufunda ku verse 28, after ukubuzwa kombuzo, kuqala kuthiwe baphendula bathi uJohane umbhaphathizo, bani bani. Then ku-29 wasebuza esithi lina ke lithi ngingubani? Sekuletha personally. Esebuza personally, akusela abasaphenduli belixuku njengakuqala, sokuphendula uPetro yedwa, okusinika omunye umfanekiso. Kulula ukuphendula imibuzo sibaningi ngoba sicatshe ngabanye, but mase sibuzwa nga one one, uyikho nanzelela khona ukuthi kahle kahle esikubuzwayo abanye asikwazi. Yikho oyedwa out of the 12 uyi-one othi utshethi wena ngiyakwazi ukuthi unguKristu, abanye sebethule at that point. So kumele sifunde ukuthi nxa kubuzwa imibuzo ungameleli abanye, kutesta ukuthi wena kahle kahle uthini ngakho. Ungabhesi impendulo yakho on ukuthi abangani bami bathini, ibandla lithini. A wena uthini kahle kahle? Hey madoda. Khonapho uPastor Jack ekhuluma, ngicabanga ukuthi uJesu okumenza abe lesibindi sokuthi khona ababuze abafundi ukuthi lina lithi ngubani, kuyikuthi. Inkambo ayevele ilandele emhlabeni wayeyenza injengoba injalo. Njalo phambi kukaNkulunkulu konke kwakucacile, kwakukuhle, kwakuhamba kahle. Ngicabanga ukuthi khona mina Elder Maphosa ngingenelisa ngoba ungenelisa ukuthi emphakathini wabuza abantu ukuthi liyangazi mina ukuthi ngingubani. Ngezinye indlela engiyake ukuthi khona abantu bengaphendula yini ukuthi hawu Maphosa siyamazi, ngu-elder wesabatheni othembakeleyo, alwana uthembakele le ubhizinesi lakhe siyazi ukuthi asuye ngakuqila. Kambe abantu bangaba confident yini ukuthi bakuqambe hayi yini leyo ndlela befaka uKristu phakathi? Engiyakho ukuthi khona indlela esiphila ngayo sikayicace ukuthi singamaKristu, singabalandeli bakhe. Hey. So okutshoyo lapha sisi ukuthi vele abantu bayasazi, angithi yikho uJesu waqala abantu bathi ngingubani. And at times kwezinye izikhathi abantu abasazisisi, njengoba bathi bephinda bathi unguJohane, bathi wena ungulo, angithi benguElijah. So simele sifike esigabeni sokuba mazi. Ngize ngithanda amazwi kaJohane ngo-17 ivesi ngo-3 uthi impilo engunaphakade yilokho ukuthi sibe mazi uNkulunkulu uJesu weqiniso, uNkulunkulu weqiniso lo Jesu Kristu amthumileyo. Sikhona lapho Maforo, nginanzelela ukuthi lapho esikufunda yikuthi abantu even lathi sibakhangela njani. So ngithola isifundo sokuthi nxa sikhangela abantu kasibakhangeleli ngelihlo uJesu ayikhangela ngayo abafundi. Khona lokhu kuyasinika isifundo sokuthi nabela abantu singahle sibabone siyahle siqalise ukubachodoza, hey laba banje abanye bathi mina ngike ngazikhangela yini. So khona lokhu kusinika isifundo sokuthi hayi asithatheni ilihlo, ingqondo yayikuJesu, ilihlo likaJesu indlela ayibheka ngayo abantu yayingayisiyo leyana yokuba faka phansi kodwa yayingokubaphakamisa. Nansi ke indaba Jack, uthi yena uJesu sekuphenduliwe, alright sebephendulile, uthi lingahambi futhi lani liyatshela umuntu. Why lapho waqhubeka esitsho njalo ini kunguyobuzileyo futhi ya? Esikunanzelayo ngokwesi-2 sihlangana lo Jesu esithi ungatsheli bantu. Kulokho esiqeda kuthinta kuverse 26 laphana eqeda kusilisa isiphofu lesala seBethsaida, uthi ungatsheli umuntu engikwenzele khona. Then lapha sebuya futhi ethi khonokho eselikhulumile ukuthi nguKristu lingatsheli bantu ngakho. Now esimele sikunanzelele lokho kulaba abangasibo bafundi ku crowd leyana esesilisa umuntu oyisiphofu, kafuni ukuthi betshele abanye abantu ngoba kuzaphazamisa imission yakhe. Bengabakwazi ukuthi ungubani, bona balama expectation kulalokho abakukhangeleleyo kumuntu ongumsindisi obuyayo. Bacabangela ukuthi umsindisi uzabuye bakhulule kumbuso weRoma lani lani. So bengahamba betshela abantu ukuthi yena nguye umsindisi, expectation isikhula ukuthi okay so nguye lowo ozathatha over iRoma lani lani, kodwa isikho ayekulandile. So uthi manini kukukhuluma ngoba engulandileyo angakufezi kulaba abaphandle. Kubafundi ebese sithi lingatsheli umuntu lokhu ngoba siqeda kokuthinta abaningi bakhona bakazwisisi vele ukuthi yena uJesu ngubani. So utshela njani abanye abantu lokhu wena ongakakuzwisisi? So qala ume ukukhuluma ngikuncedise ukuthi uzwisise ukuthi kahle kahle mina ngubani, then so ngabatshela. Omunye umlobi bese sithi vele ukuthi ungubani abanye bonke bakuzwisisa esefile wavuka. So wayefuna ukuthi eziveze yena kahle, then sebengakhuluma ngegunya ukuthi ungubani. Maphosa Mandlo, kwake kufike yini isigaba lapho kuyake kube lezikhathi yini lapho kulamaqiniso esingamelanga siwatsho, angithi be amaqiniso esingamelanga siwakhulume ngesikhathi sona lesi liqiniso? Yebo, zikhona yini izigaba ezinjalo? Nxa kulikunjalo singa kuyabe sesimele siwachasise sokuthena. Ngicabanga ukuthi kuqakathekile ukuthi emuntwini engimfakazelayo ngoKristu ngihambela ngezigaba ngezigaba kusukela lapha khona. Ngingambona ukuthi hayi sekuzwisisa vele ukuthi ukuba umKristu kutshona, sengabuya futhi ngokulandelayo ngokuya ngokuya ukwenzela ukuthi azwisise akuthathe akusebenzise. Ngokungananzelela iningi labantu siyabe singenile emabandleni sathi singamaKristu, kodwa uthole lokhu siphila impilo zethu kasidelanga kasitshiyanga. Ngicabanga ukuthi maybe yikho kulohlupho khona ukuthi indlela ivangeli lafika ngayo lokuvezelwa kwangikhona mhlawumbe kukhona okwasuka kwaphangiselwa. Bese ngikhangela uPetro lapha nxade ekhuluma nje, uPetro kuthiwa khona wamkhalimela uJesu, wayesethukuthele. Amazwi akhe ngicabanga ukuthi ayawakhuluma angasomazwi mhlawumbe amduduzayo uJesu njengoba ekhala uhambo lolu lwesiphambano. Ngicabanga ukuthi kwangamazwi vele ayesezikhangela yena. Ikanti-ke vele sitsheliwe ekuqaliseni ukuthi khona osengumlandeli usedele okwakhe. Petro wayengadeli okwakhe, walokhu eselamakhangelelo ukuthi mhlawumbe uzathola lokhu lalokhu. Kakhulu, kakhulu. Hayi, siyabonga nxa icaca lindaba. Sike sikhangele enye indaba lapha ekuMakho ngu-8 Maphosa, ivesi ngu-31 usiya ku-38. Verse 31, waqalisa ukubafundisa ngokuthi indodana yomuntu imele ukuhlupheka, ihlupheke kakhulu, yaliwe ngabadala labapristi abakhulu labafundisi bomthetho, lokuthi kwakumele ibulawe, kuthi ngemva kwezinsuku ezintathu ivuke njalo. Wakukhuluma kamhlophe lokho, uPetro wasemdonsela eceleni wamkhuza. Kodwa waphenduka wakhangela abafundi bakhe, wasemkhuza uPetro wathi, Suka emva kwami, Sathane. Awunakani ngezinto zikaNkulunkulu kodwa ngezinto zabantu. Wasebiza ixuku labafundi kanye labafundi bakhe wathi, Aluba umuntu efuna ukungilandela, kumele azidele, athathe isiphambano sakhe angilandele, ngoba yilowo ofuna ukulondoloza impilo yakhe izamlahlekela, kodwa olahlekelwa yimpilo yakhe ngenxa yami kanye levangeli uzayilondoloza. Kumsizani umuntu ukuzuza wonke umhlaba kodwa alahlekelwe ngumphefumulo wakhe? Loba kuyini umuntu angakunika kube yinhlawulo yomphefumulo wakhe na? Aluba umuntu elamahloni ngami kanye lamazwi ami kulesi isizukulwane esifebayo lesonayo, indodana yomuntu izakuba lamahloni kanye nxa isifika enkazimulweni kayise lengilosi ezingcwele. All right, siyabonga. Amavesi lana ngu-8. Ebabiza uJesu vele kazange ababizele ukuthi babengakwazi ukuthi kuze kuyafiwa la. And wathi mina ngizalenza libe ngabagoli bani bakithi? Babantu. So uJesu kade eseclarify uthumo ukuthi hayi, nanku endibizele khona. Zihlobo ezithandekayo, kuyini esikutholayo kumavesi la uJesu akutshoyo ngaye, akuchazayo ukuthi ukungilandela kutsho lokho? Ya, Elder Maforo, lapha kule ndaba eserious. Nxa sikhangela wona la mavesi, nginanzelela ukuthi nxa esefika even kuvesi ngu-36, uthi yena kuzamsizana umuntu ukuzuza umhlaba wonke. Ngoba thina isikhathi esiningi nxa silandela uJesu sicabanga ukuthi izinto ziyahamba nje, konke kuyavuka kukhona, ngiyabe ngikhululekile, le mota nje ifuel iyabe ivuka ikhona, singacabanga ukuthi inkambo le yesiKristu ilokuhlupheka lokuhlukuluzeka. So nxa silalokho, uJesu yena ngokwakhe wayeveza uhambo lwakhe lokuya esiphambanweni, ukuthi wayeza kufa aphinde anjani avuke, kodwa kwakuthatha ukuthi adlule kusigaba esinzima. So nxa ebachasisela lapha, bona babona ngamehlo abantu, size simthole lapha esemthi, "Wena hamba khatshana, Sathane," kuPeter, because uPeter wayesebenzisa ingqondo yomuntu. So mina engikuzwisisa lapha ukuthi ngingasusa ubuyimi entweni zikamlimi, ngifake yena uKristu, labantu bayabona uKristu, kabasaboni mina. So yikho umina kafe, mina ngifaka uKristu kuqala. Nxa ngikuzwa Maphosa uthi uhambo lolu kulemqanso lemehlo, angithi phela? Yes. Kuyini okunye esikutholayo okutsho esimele sikwenze ukuze silandele uJesu? Mina isifundo lesi, Elder, nginanzelela ukuthi khona sizosincedisa njengamaKristu, ngoba abaningi khona lokhu mbona ingani kusiphazamisile kakhulu. Ingani indaba yangikhona kasiyitholisisi, sicabanga ukuthi khona ngokuba ngumKristu kutsho ukuthi mina impilo yami yonke sitshelela, angiselahlupho, konke kumele kuhambe kahle, angifelwa, angisweli imali, abantu bonke bayangithanda. Ikanti-ke nxa singayikhangela kuhle indaba le, isukele ekuqaliseni ukuthi uNkulunkulu nxa wayemdala vele umuntu kuGenesis 1:26 laphana, injongo yakhe ukuthi umuntu amfuze, ahlale laye sonke isikhathi, abe exoxisana laye, umuntu vele engadluli ebuhlungwini, engadluli ebunzimeni. Ubunzima bonke lobo esiphathina kwabo kungenxa yesono. Kodwa uNkulunkulu ngothando lwakhe simbona vele icebo lesindiso alimisa kudala, ngithi eliyilo futhi uJesu ahamba ngalo ukuthi sesiphinde futhi sibe laye futhi uNkulunkulu, siphile impilo ayevele ijongile ekuqaleni. So ke kumele sikuzwisise khona lokhu ukuthi khona nxa ngingumlandeli kaJesu, ngimlandela ngisuka e-Eden lost ngise-Eden found. Okuphakathi la ma kungabi yikho sokungani sokuyinjongo. Manje thina sicabanga ukuthi engufuna lapha Maphosa yikho sokumele ngikuthole. Nxa ngasakutholanga, Pastor Jack, kutsho ukuthi uNkulunkulu kakho, kutsho uNkulunkulu uyangizonda. Ikanti-ke amehlo ethi mangasuki ukuthi vele siyangaphi. Bese ngithathekiswa nxa uPhetro laphana uJesu ethi khona, suka kimi Sathane. Uyakwazi ukuthi kuqakathekile empilweni ukuthi khona nxa uSathane umbona isiza, hohle umxwaye. Kuthi isikhathi sakho malogayethi siphikisane lo muntu, vele usubona ukuthi lo vele usephumile lo. USathane lidimoni elikhulu, uzakuhuga, uzagcina wena usungosuwile. So asibeni lo mqondo kaJesu okumbona uSathane ahle amxotshe, amxwaye. Yes. Hey. Yebo Jack, uphendula lapho sincedise ikakhulu sikhangela abantu abatsha labakukhangeleleyo kuJesu, ama-challenges wona yazi kuningi abantu abatsha bayabe kukhangela, bacabanga ukuthi inkolo imele ibe yilokho, ngoba khathesi, zihlobo ezithandekayo, abantu abatsha baya-initiatwa entweni eziningi, bedinga ukuhlala kuhle la lezinye inkolo abangena kizo, becabanga ukuthi yikho ukukhonza, bethi, "I'm saved, if I'm saved ngiyabe ngihamba kanje." Ungasincedisa njengomuntu omutsha, Pastor Jacoso? Okay, ngizaqala la. Nxa uJesu ebabiza ku-chapter 1 esithi, "Ngilandelani, ngiza kulenza abagoli babantu," ngomfanekiso nalowo uhle batshela ukuthi into engilibizele yona ayikho lula, ngoba vele ukugola inhlanzi to start with akukho lula. Kudinga ukuthi ulungiselele, wenzeni loba usuyibambile inhlanzi yakhona, uyayibona ukuthi ayifuni ukubanjwa, iyabisilwa. So kulobunzima thile obukhona abanika ngomfanekiso ukuthi lizaba ngabagoli babantu, ikuthi nje abakuzwisisanga. Thina sesizwisisa ngoba sesile fuller picture. Then sesibuye endabeni yona leyo ukuthi nxa ufuna ukungilanda, actually kuyakusiza ngani ukuthi uthole ilizwe lonke, lahlekelwe ukuphila kwakho, lani lani laphana? Kahle kahle kunzima vele ukuthi ungabi lesifiso soku ngithini, ukupreserva impilo yakho, okuyikho sikwenza khathesi. Sigijimisa imali eningi ngoba sizitshela ukuthi ukuphila kwethu kusemalini. Sigijimisa inotho, sigijimisa lokhuyana ngoba sizitshela ukuthi kahle kahle thina ukuphila kwethu kuba secured ma sengila lokho. Kodwa sikhohle ukuthi nxa kukhulunywa nguPsalm 23, "Umalusi wami nguJehova, angiyi kuswela lutho." Khonaphana kusinika umfanekiso wokuthi nxa ngithunganyelwa ngumalusi onguJehova, konke engikudingayo ngiyakuthola uma ngithembe yena. Ayisimo kumele ngihambe phambi kwakhe ngizidingele izinto, kodwa kumele ngihambe ngemva kwakhe, yena engilungisele engikudingayo, then mina sengikuthola. So sehluleka ukuzwisisa khonapho njengabantu abatsha, njengoba sisho ukuthi kahle kahle osithungamelayo uyenelisa ukuthi asinike konke esikudingayo. Kube sokhulunywa la kuMateyu ukuthi dinga kuqala umbuso, konke lokho kunye kuzalandela. Sokuzalandela. So sehluleka ukuqalisa lapho kumele siqale khona. Kahle thina siqala kokwesi-2 kulokuthi siqale kokokuqala. Hey, siyabonga ukuchazelwa, ukubeke kahle, mfundisi wami. Ungikhangelele lapha siqhubeka indaba le, uJohane ngu-12 verse ngu-24 25, ungasibalela lapha. Umuntu othanda impilo yakhe izamlahlekela, ikanti umuntu ozonda impilo yakhe kulo umhlaba uzayilondoloza ingunaphakade. Usixwayisane lapho uJesu, kuyini okukhangelelwe ukuthi sikwenze ezimpilweni zethu siqhubeka? Ukuthi siphume ezintweni esizithandayo. Thina esikuthandayo kakhulu yilokho esikubona ngamehlo, ikanti yikho esikutshelwayo ukuthi lokho esikufisayo kakhulu, ukuthi ngifuna ukuba lalokhu lalokhu. Lapha uJesu uthi yena khona lokho okufisayo kuzonde, ubusuthanda mina, ukuze uthole ini? Impilo engunaphakade. Ya, yindaba yesiphambano anti besikhuluma ngayo, ngifuna siyifithizele kakhulu. Iyizihlobo ezithandekayo, vele impilo kuthiwa endulo, Pastor Jack, kwaJuda wawungeke wakhuluma ngesiphambano kusale kuhlekwa nje kuphela. Nxa wawuthuka umuntu umtshela ngesiphambano, uyabe umthuke kakhulu. Kwakuyikufa okulehlazo, okunye okumangalisayo kakhulu, kwakuyikufa futhi okulokuzehlisa kakhulu. So uJesu nxa wayesithi lo landelayo kathatha isiphambano sakhe laye, yayifika kuhle, bayizwisisa kuhle indaba le ukuthi ayisondaba elula, kukhulunywa ngobumina, ngoba esiphambanweni nxa uzuthwele isiphambano uyakufa. It's death to self, usufile, akuseyimi engiphilayo, anditsho njalo uPaul, sokuphila uJesu. Ukhona Ngilombuzo ongayengeza khona lapho? ngifuna Yebo. ukubuza, nxa amaphose kukhuluma lapha ethi khona okuthandayo ukuzonde, ngisele ngani ngiyalinga ngizama ukucabanga ukuthi khona kungabe kusitshoni nje, ngoba ngomkhumbulo wami bengicabanga ukuthi mhlawumbe ingqondo yami iloba yini endlula phakathina kwayo kumbe engibhekane layo, ma ungabi yiyo eyaphambili, angizibuzi utheni uJesu. Kunguye bezakwenza njani? Bese ngithathani uhlangothi lwangikhona. Angazi, ngicela ukuthi kwamba singanisawucacisa ukuthi singathi. Ngibona uma umama ekhuluma sengikhumbula nguPaul, I believe, ku-Romans esithi lokho engifisa ukukwenza angikwenzi, kodwa lokho engingafuni ukwenza ngizibona ngikwenza. Yiyo vele inkinga esilayo ebantwini, ukuthi kukhona esikwaziyo okulungileyo esifuna ukukwenza, kodwa ngizathi akukho mnandi ukwenza okulungileyo nxa sikukhangele thina, ngoba asiboni mvuzo khonapho khonapho. So nxa kuthiwa zonda okuthandayo, khonaphana kutsho ukuthi wena sokumele udele wena, ngoba wena kahle kahle uthanda okuzondayo. Yinkinga. So nxa siqalisa lapha sifunde sihle sathi zidele, i-foundation khonaphana ekuzideleni usudela ukuthanda lokhuyana okumele ukuzonde, yikho sokuhle kutshintsha khona, ngoba kusesiwo ophilayo. So kumele kuguquke something kuwe phakathi ukuze lento ozithandayo zitshintshe. Yindaba yenkanuko, angithi phela lokho esikuthandayo. Asigijime lapha Maphosa, siye ku-chapter ngu-9. Sizabala lapha babukeli labalaleli, uvesi ngu-1 usiya ku-13, sizazibala ngemakhaya. Maphosa, wena uzambalela uvesi ngu-1 lo-2, bese sixoxa ngendaba le. Wasesithi kubo, ngilitshela iqiniso ukuthi abanye babemiyo khona lapha kabayikukuzwa ukufa bengakuboni umbuso kaNkulunkulu ufika ulamandla. Ngemva kwezinsuku ezine uJesu wathatha uPetro loJohane loJakhobe loJohane, wakhwela labo entabeni ephakemeyo lapho ababa bodwa khona. Bekhona lapho waguquka isimo phambi kwabo. Right, indaba esiyijwayeleyo le, angithi phela ake nisicacade la. UPetro loJohane loJakhobe babonani entabeni le yokukhazimuliswa la? Kuyini abakubonayo? So abakubonayo, uJesu esentabeni, kubonakala uElijah lo Mose bemile lo Jesu, kuthiwa bexoxisana laye. Emva kwalokho kuthiwa babonakala bengasekho, uJesu sesele yedwa. Jesu sebesachasisela ukuthi hayi, lingatsheli futhi abantu lokho elikubonileyo. Yi-summary yalokhu okwenzakala laphana. Engikutholayo, Elder Maforo, ukufithizela nxa babebona uMose lo Elijah, ngizwisise enye into lapho ukuthi labo abahamba loKristu, kumbe thina esihamba loKristu, nxa kuyikuthi siyabe sinqobe ini isono, ngithola indaba yokuthi ukufa kumbe isono, uJesu wayeza kufa abuye avuke. So uMose lapha sithola ukuthi uMose kuthiwa wafa, kodwa ingcwaba lakhe kalinjani? Kalibonakalanga, ngoba abantu babezakhonza ubani? uMose. Kodwa indaba ekuMose lapha yikuthi uMose wanqoba ini? Ingcwaba. Ungaya ku-Desire of Ages, uyayifunda ku-page 422, lapho uzahlangana le ndaba ekhuluma nge-transfiguration, ukuthi uJesu wayelabafundi bakhe bona laba abathathu, wasuka labo wahamba labo. So sithola umfanekiso lapho esiwuthola lapha ukuthi u-Elijah wayezamela labo abengasoze batheste ini? Ukufa. So lapha umfanekiso lo uyasikhomba, bathandekayo, ukuthi nxa siphila lo Jesu, ukufa is just a sleep. Yebo, kambi isitha saba lephawu ukuthi uMose afe, but uJesu, uMose wayelobufakazi ukuthi uMose ulele, just a peaceful sleep. Yes, siyabonga kakhulu ukuthi lisichazele indaba leyana i-transfiguration. Kuthiwa belaphana uJesu wakhazimuliswa ngenkazimulo yakhe ayilayo, vele bambona ukuthi ungubani. Khangela uvesi ngu-1, yikho ngithe sifithizele uvesi ngu-1 laphana. UJesu wayetheni? Wayethe bakhona bala abangasoze babu abangasoke bafe, ngoba kwakuthiwa kwasuka sokule mfundiso yokuthi hayi, abanye bayakuphila azaphenduka uJesu. Hayi, ayekutsho ngoba yikho isithi ngemva kwensuku ezingaki? Ezintathu. Uvesi ngu-2. Eziyisithupha. Yes, kwaba njani? Baqansa baya entabeni ekhulumile lokho, angithi phela. So indaba esingayo yikuthi ilizwi likaJesu aliweli phansi, angithi phela. Wabatshela ukuthi lizambona, izayibona indodana yomuntu, umbuso lizawubona ngempela. Benze njani? Bawubona. Sihlobo esithandekayo, siyabonga ukuchasiselwa le ndaba yabo Elijah. Yebo, Pastor Jack. Okunye esikunanzelelayo, ubusuthinta indaba ka-Elijah. Nxa iqhubeka laphana kulombuzo ukuthi Elijah obuyayo nguphi? Siye kuyo nale. Ehe, uJesu besichaza ukuthi hayi, Elijah siwabuya vele, wabulawa, lami ngizahamba ngendlela efananayo. Bazambulala. So Elijah kukhulunywa ngakho kwangaso Elijah loyana we-Old Testament wafayo. Elijah kusetshenziswa uJohane umbhaphathizi ukuthi nguye owayesemele u-Elijah, wabuya wabe sesifa laye. Nguye okukhulunywa ngayo laphana, ngithi sikuthinte. So kukhulunywa ngomoya ka-Elijah, Ngomoya spirit ka-Elijah. of Elijah. Sizathi kucace ebantwini. Kwesinye isikhathi abantu balindele u-Elijah ukuthi sizambona u-Elijah ebuya ngale indlela. Hatshi, lulimi olusetshenziswayo lokutsho ukuthi umuntu ozayo. Ungakhangela vele uJohane, impilo ayiphila yayifana xathu ngempilo kabani, ka-Elijah. La ekudla vele lokumela iqiniso. U-Elijah wayekhuza amakhosi, wamkhuza u-Ahabi loJezebeli. Nangu uJohane umbhaphathizi uyamkhuza uHerodi lesenzo ayesenza ukuthi lokho. So lathi futhi kulokho kukhangelela ukuthi sibe lo moya onjalo, umoya ofanayo, umoya ka-Elijah. Yes. Ukugcina lapha. Yebo. Ekuboneni kwabo uJesu ekhazimula, abafundi abathathu kwabaqinisa ehanjweni lwabo from that point kusiya lapho uJesu abethelwa khona esiphambanweni. Ngoba esebethelwe bakhumbula ukhona kulotshiwe, mbona esifundweni ukuthi sebembona esiphambanweni bakhumbula ukuthi even simbona esebethelwe khathesi, nguye uJesu ofana naye sambona ekhazimula ngale. So silegunya lokuthi siqhubeke sibambelele kuye ngoba siyamazi ukuthi ungubani kahle kahle. So kuphendula khwaphana nxa wayesithi khona lingatsheli muntu, ngoba sasingafika isikhathi njalo kwangasoze kuzwisiseke vele. Ngicabanga ukuthi ngale kwakhona, ngale ukuvuka kwakhe, kwaba lula ukuthi khona bakuzwisise nxa sebebuyele emva sebenanzelela. Anti bona bafanani lathi esibala indaba, siyazi ukuthi vele indaba le isuka lapha isiyala. Ngithi yithi kulula, but kibo abafundi ngicabanga ukuthi khona kwabaphathisa kakhulu njalo kwabaduduza nxa uJesu nxa wayesenyukele ezulwini, nxa babekhumbula isehlakalo sona siya. Yikho kwabaqinisayo. Besehla phansi laphana maphosa, siqhubeke sithola nansi ujaha lowo ole kuyilokhu izathuthwane, kuthiwa kuyini, lithi kuyini? Wayelesithuthwane. Isithuthwane, all right, that one, yes, the epileptic boy, right? Asixoxe ngaye, yes. Kuvesi 14 ngizabala lapho uthi yena bathi befika kwabanye abafundi babona bebuthanelwe ngabantu abaningi, kulabafundisi bomthetho bephikisana labo. Abantu bonke bonela ukubona uJesu, bamangala kakhulu, bamgijimela besiyambingelela. Wabuza wathi, "Kuyini eliphikisana labo khona na?" Waphendula indoda ethile exukwini yathi, "Mfundisi, ngikulethele indodana yami ekhwelwe ngumoya omenza abe yisimungulu. Uthi ungamjuma umlahlele phansi, usuka abhududle amagwebu, agedle amazinyo, ome qha umzimba. Ngibacelile abafundi bakhe ukuthi bawukhuphe umoya, kodwa behluleka." Right, kumbe singama khona phana, nanti indaba esiyijwayelele, sichasise laphana sidlula. Okwenza uyachasisa uJesu ukuthi lokho lolu hlobo lolalo pho ngukuphuma nje kuphela, angithi? Ngaphandle kokuzila ukudla. Izifundo bani esizitholayo? Ikakhulu sifuna ukuthi sikhangele indaba yokholo lukababa kajaha lo, yes. Esikunanzelelayo ngobaba lo, uyakholwa kuJesu. Nxa ekholwa kuJesu, kodwa uthatha ukuthi abamlandelayo, yekela simhambise kulabo abamlandelayo. Andithi thina singabalandeli bakaJesu? So kuthatha ukuthi thina njengabalandeli bakaJesu, abantu nxa besibona kumele ukuthi sikhuleke izinto zenzakale. So lapha bayamhambisa kuye la, sithola ukuthi bona kabayenzi ukuthi lujaha ayenelise ukusila. So ngezinye indlela ukuthi amadimoni lawo ayamazi uJesu. So ngezinye indlela lapha kudinga ukuthi thina lathi sibe ngabantu abakhulekayo. Kambe thina khathesi amadimoni ayasazi yini? But lapha sithola ukuthi ezinye izinto kazisadingi ukuthi thina sizenze ngawethu amandla. Isikhathi esiningi ukuthi siyabe sicabanga ukuthi ngawama amandla ngayenelisa, but kuthatha ukuthi sonke sizidele siye emthandazweni. Singaye emthandazweni, then we've got power yokuthi anything okubuya siyakwanisa ukumelana lakho. So sithola amandla omthandazo la. Emthandazweni. Okunye khona, oh, okay, uthi khona nxa uJesu embuza ubaba lwana ukuthi kumqale nini khona lokho, uyamlandisela bese khona kuvesi 22 uthi, "Kodwa nxa kukhona ongakwenza, sihawukele usisize." Angithi uthi nxa kukhona ongakwenza, ukhuluma lo Jesu, kuthi ukuthi yena akakholwa yini? Yikho uJesu semphendula indaba nale, uthi khona ngokukholwa konke kuyenzeka. Waphanga ukuthi wahle wazinanzelela ukuthi khona lapho besinjani yena nguye olahlekelwe lukholo, wahle wakholwa umntwana wasila. Okunye okungithathisa kwamfana ukuthi wazinanzelela lapho asilela khona, wabona ukuthi yena nguye ongalakholo, waselungisa indaba yakhe. Ukuthi lathi kuyasiphathisa khona lokho ukuthi kasinanzelele ukuthi khona koJesu ngokukholwa izinto zonke ziyenzeka. Odingakala ukuthi khona sikholwe, sizibuze nxa ukuthi khona siyasilela bese kucela. Yes, beautiful. Siyabonga. Ngithanda impendulo kaJesu kuverse 23 mama etshoyo. UJesu athi engingakwenza, like umbuzo wokuthi ubuza mina ukuthi uma kukhona engingakwenza mina, engingakwenza utsho ukuthi awungazi ukuthi ngubani kahle kahle, ngizakufaka njalo. Impendulo engiyithanda ukuthi uyethuka manetsho njalo, for lack of a better phrase, ukuthi undoda lowo ucabanga ukuthi kukhona okungangehlula, considering ukuthi umntwana uyagula. So usemtshengisa ke ukuthi iproblem iqala ngawe. Wena awulakholo. Ukuswelakala kokholo kuwe yikho kungadelaya ukusiliswa komntanakho. So wena kholwa, then umntwana sezasindiswa. But impendulo engithandileyo. Siyabonga kakhulu. Nzalwisa sibali njalo uvesi ngu-30 usiya ku-41. La singakhangela ngemakhaya amavesi wonke la, kodwa kulezifundo engifuna sizithole laphana ukuthi ngubani oqakathekileyo empilweni. Nansi indaba ehluphayo mandlo ezikhathini eziningi, ukuthi ngubani oqakathekileyo Maphosa. Right, akusibalele uvesi ngu-30 kumbume ku-33 khonapho. Okay. Basuka kuleyo ndawo badabula eGalili. UJesu kazange afune ukuthi kube khona owaziyo ukuthi babengaphi, ngokuba wayefundisa abafundi bakhe. Wathi kubo, indodana yomuntu izanikelwa ezandleni zabantu, bazayibulala, kuthi ngemva kwezinsuku ezintathu izavuka. Kodwa kabakuzwisisanga ukuthi wayesitshoni, njalo besaba ukumbuza ngakho. Verse 33, bafika eKapenawume, wathi esendlini wababuza wathi, beliphikisana ngani endleleni? Right, sisukele khona pha, singabala uvesi ngu-30 usiya ku-41, babukeli labalaleli, siyiqedise indaba le sifuna ukuyichaza manje. Nangu uJesu, lanti sithe lapha uye ufundisa abafundi, uba lethuba futhi lapha ahlala labo phansi mandlo, abafundisa abafundi abesebachazela okwakuza kwenzakala bangazwisisi. Lapha sifuna ke sithinte indaba eyodwa eqakatheke yokuthi ngubani oqakathekileyo. Kuthiwa uJesu wasuka wayeKapernaum, wathungamela engilabo, basala bexoxisana. Jesu anti uyazi yonke into. Esefikile ubabuza kanti vele beliphikisana ngani? Bamtshela ngithi phela ake nisiyithinte lindaba, indaba yokuqakatheka kakhulu emabandleni, ezimulini, lemisebenzini lapho esikhona. Uhlupho lunga. Okay. Yes. Okokuqala sike sathinta ukuthi abafundi babengazwisisi ukuthi uJesu ngubani. Sokuvezwa ke lapho ukuthi lokho bengazwisisi, ngoba after onke ama conversation lana lokho bephikisana ngento zalapha. Abazwisisi ukuthi uJesu kalana uzofixa into zalapha kuphela. Okwesibili, sehlalisa phansi umntwana, actually sebabuzile laphana, hayi ebiza umntwana emhlalise kuye, ebese sebenzisa umntwana njengomfanekiso ukuthi umuntu wonke kumele afane lo mntwana lowo. Kunjalo. Qala khona la. Why sithi kumele abantu befanane lo mntwana? Ngoba ngesikhathi sakhona mawufunda umntwana wayengumuntu okhangelelwa phansi kakhulu. So maye sithi fananani lo mntwana lowo, kutsho ukuthi kukhona okusemntwaneni okushotayo ebadaleni. Kunjalo. Number 2, ebese sithi nxa ekhona odukisa omunye walaba abancane, kungangcono ebotshelwe ilitshe elikhulu ejike lolwandle. Umfanekiso esiwutholayo ukuthi abantwana, singakakhangela abantwana njengabantwana, usebenzisa umntwana njengomfanekiso womuntu oqeda kukholwa. Mana ngitsho njalo, oqeda kuzwa ngoJesu. Kafuni abantu labana belahlwe ngabanye abantu. So ngcono kulahle, actually ngathi ngcono kulahlwe, olahla bona laba, ngcono yena kube nguyolahlwayo. Ngoba uJesu uyabathanda kakhulu abantwana abangaka. Ungathi abantwana phela, but abaqeda kukholwa kuye. Abanye. Siyabonga. Yeah, that dimension. Abanye abantu abaqakathekileyo ngabantwana. Ngabantwana ekukholweni, literally abantwana bona laba abancane. Kanengi ngambone even emabandleni ngokuchiyana kwabo. Kuthiwe kade sesenza into eziserious, abantwana ngababe bedlala ngale, kumbe ngubani ozabe bedlala labantwana. Asikunanzeleleni ukuthi abantwana baqakathekile. uJesu uthanda abanjani. Lathi. Bese sifana njengabantwana, ngoba umbuso wezulu ungowabanjalo. Angithi kunjalo? Ukugcizelela, Elder Maforo, ukuthi enkambeni yokukholwa akula muntu okumele simkhangelele phansi, kusukisela emntwaneni kuze kufike ebadaleni. Sonke nxa sisesiKrestwini siyalingana. So yikho indlela uJesu ayezama ukuyiveza kubafundi bakhe ukuthi a sonke lapha izinga lethu liyalingana. So lapha kwakulobukhulu phela, kuyahluphe tshetshe yikuthi nxa ngingaba ngumthungameli thize, sengifuna ukuthi abantu bonke bangikhangele ukuthi mina ngimkhulu, abantu bengikhothamele. Ikanti-ke lapha kudingakala ukuthi thina nxa singabathungameli kakumelanga kubonakala kufana lo manager. Nxa umanager esemsebenzini, kumele laye abambe umsebenzi. UJesu phela lapha simthola elabafundi, yena nguye umthungameli, kodwa uba lendonsela ukuthi yena nguye oba labo, akabatshiyi bebodwa. But isikhathi esiningi uyathola umuntu esithi, "Hayi, hambani liyenza lokhuyana," yena engekho kikho. So thina njengabathungameli kumele kuqale kwenziwe yithi, then labasilandelayo babe sebesenza lokhu esikubonayo. Sithungamele, lead by example, yikho kutshoyo indaba yabaqakathekileyo. Oqakathekileyo, singakhangela oqakathekileyo emhlabeni loqakathekileyo embusweni kaNkulunkulu akufanani. Emhlabeni oqakathekileyo uzamfakazela uJe, kanti ebantwini abatsha oqakathekileyo nguyabe lento zakhe zonke, ephumelela mhlawumbe esikoleni, kumbe uvela emulini engani iphakeme, into ezinjengazinalezi, anti olento zakhe semaplazi lebadaleni futhi, anti oqakathekileyo ngulezinto zakhe konke kuhamba kahle. Uzathola ukuthi khona even lanxa de kungatshada umntwana womuntu vele olezinto zakhe, anti kungabangikhona kwesinye isikhathi kwabanye, anti angitsho wonke umuntu, yes, uzathola ukuthi khona vele amanzi abegelezela lapho kunjani ukwehle khona. Ikanti-ke sithole ukuthi esifundweni kuthiwa uqakathekileyo ngoyisithunywa, elesikhiwa lithi khona ngoyiservant, angithi? Ngezinye indlela ngozinikelayo ukuthi asebenzele abanye, even kusitsho ukuphumelela kwabanye, kusitsho ukuthi yena azigcuca, ngithi yena lwana nguyoqakathekileyo embusweni kaNkulunkulu. So ngithola ukuthi indaba ye-servant leadership ukuthi sithungamele njalo, alright. Ngiyakuzwa. Sibe ngabaphansi, izindlela lokuziphakamisa kuvele kunjani akukho. Ikanti-ke uzathola ukuthi kuyi-opposite phandle ngapha. Phandle yibaba, yes, ukubeka kuhle, ngoba kumele lizwisise abafundi benjalo babesaklwebhana, behluphana ukuthi uqakathekileyo ngubani. Nisayikhumbula le ndaba leyana ukuthi uJakhobe loJohane bethi, "Mina ngizahlala ngawo lo mama," bazabuye ezobacelela. Yingqondo eyayikhona ukuthi bafuna ubukhulu, yingqondo uJesu ayethi azoyidiliza, angithi bena? Yes, Jack. Cela ukuthi into yokugcina la, uJesu uthi lo oyamukela lo ngumntwana wamukele mina, oyamukele mina wamukele ubaba. So ngazathi okumele sibamukele, kumele sikhangele abantu abazehlisayo mo. Ukhuluma ngento yena aseyenzile, futhi ngizaphinda lokho, ukhuluma ngokuzehlisa ngoba yena uzehlisile, kaceli into enzima, ucela into evumayo kodwa esingathandiyo ukuyenza, ngoba sithanda ukuthi sikhanye siphezulu, ayikho nto sibe phansi. Okwesibili, laphana kube le ndaba yamaxuku asilisa abantu. Abafundi bathi, "Sibona omunye umuntu lapha ekhipha amadimoni kodwa ongahambi lathi." Samkhuza ukuthi katshiye into ayenzayo. Ngani silenkinga khona phana ukuthi nxa kulabanye abantu abayenza umsebenzi ofana lowethu, abakhonza uJesu ofanana lowethu, kodwa bengekho kuxuku lethu, siye sicabanga ukuthi akumelanga bekwenze lokho abakwenzayo, kumbe sizitshela ukuthi uNkulunkulu kangeke abanika amandla ukuthi benze umsebenzi njengathi. Hey madoda, umlimi asisize. Manini sicine ngalokho, sike sikhangele indaba leyi ekuMakho ngu-9, ivesi ngu-42 usiya ku-50. Verse 42: Aluba umuntu ekhubekisa oyedwa walaba abancinyane abakholwa kimi ukuba enze isono, bekungaba ngcono kuye ukuthi aphoselwe olwandle ebotshelwe ilitshe elikhulu entanyeni yakhe. Aluba isandla sakho sikwenzisa ukona, siqume. Kungcono kuwe ukuthi ungene ekuphileni ungungini kulokuya esihogweni ulezandla ezimbili, lapho umlilo wakhona ongacimiyo, lapho impethu yakhona engafiyo lomlilo kawucimi. Njalo uba unyawo lwakho lukwenzisa isono, luqume. Kungcono kuwe ukuthi ungene ekuphileni uyisilima kulokuthi ulezinyawo ezimbili uphoselwe esihogweni, lapho impethu. Yakhona engafiyo, lomlilo wakhona kawucimi. Njalo uba ilihlo lakho likonisa, likhuphuluze liphume. Kungcono kuwe ungena umbuso kaNkulunkulu ulelihlo elilodwa, kulokuba lamehlo amabili kodwa uphoselwe esihogweni. Right, mana sime khonapha, sibala u9, u42, siyegcina ku50. Kulezifundo nje engifuna sisizane, mfundisi wami Jack. Just khonaphana 42 siya ku50, sitholani lapha? Okokuqala kuphindwa into kathathu. Uma unyawo lukuhambise koneni, uma izandla zakho zikwenza ubone, kuma amehlo akho. Ehe, impendulo iyafanana kukho kokuthathu. Uma lokhu kukuphambanisa, kukhiphe, ngoba kungcono ukungena ezulwini ushotelwa lilihlo kumbe isandla kumbe lunyawo kulokuhamba esihogweni uphelele. Now, into ezintathu laphana emfisa sizithinte. Kokuqala, nxa ethi yena khipha unyawo, khipha isandla, khipha ilihlo, akatsho ukuthi hamba uyedinga ingqamu ukhipha amehlo usalungaboni. Akutshoyo ukuthi chiya konke okukwenza uwone, ngoba kuya kusiza ngani ukuthi usuphila impilo wakholisa, uwona ngezandla, ngamehlo, lani lani, ubusulahlwa uphelele unjalo? It's best to lose a part of yourself kulokuthi uluze impilo yakho yonke. So akukho Literal. Ngithini, akukho literal Kunjalo. ukuthi quma. Secondly, umlilo lowu lempethu lezo okukhulunywa ngazo lazo futhi azisiyonto ezikhona ingunaphakade. Ayisekuthi uyabhebha ingunaphakade umlilo. Exactly, wena ufa ingunaphakade, kodwa umlilo awuvuthi ingunaphakade. Then okokugcina sokuthi into ngendaba yesawuti ekugcineni laphana, ukuthi kanti thina mase siphelile ubusawudo bethu, yikwini okuza sawuda usawudo osoluphela ubusawudo? Into yakhona ayivumi. Yes. NjengamaKrestu, nxa sesiphelile ubusa, sesiyini manje? AsingamaKrestu nxa sokunjalo. Angithi ke. Yes, bese sithi khona endabeni yokukhubekisa abantwana benkosi, liyakwazi ukuthi njengabantu vele siyakhubekisana kwesinye isikhathi singananzeleli, ungananzeleli maphosa umuntu ethi khona usungilimazile. So mina ngicabanga ukuthi kuqakathekile ukuthi kukho konke asikhuleke nini, ikakhulu endabeni zokukhuluma lezi, ngendlela uyawubeka ngayo. Kwesinye isikhathi cela uNkulunkulu awunike wisdom yokuthi hlezi ekukhulumeni kwami bese ngiphazamisa omunye. Abanye abantu baphumile ezinkonzweni bese bakhubekisiwe, so sekunanzelele konkeyana ngokunye ngicabanga. Maphosa. Isifundo lapha sithola ekugcineni lapha ukuthi singahlanganyelana, singafunda ukuhlanganyelana labanye abantu bonke. Khona kuyana kuyasincedisa, ngoba isawudo singalifaka esitshebeni vele lenza ukuthi izinto zitshintshe, kuba le taste, kuba le flavor. So lathi njengabantu emphakathini lapho esiphila khona, kasivumeleni imumo yonke ukuthi abantu bayabuya, abanye bangabuya basikhube, kodwa singamukeleni ukuthi hayi, uJesu laye bamkhubazanga khononi. So lathi kumele ukuthi abantu nxa sihlangana labo sibanike ukuthula, abantu bonke siphila labo. So khona isifundo lesi sibuya kithi ukuthi nxa simthanda uJesu kumele sidele kakhulu ukuthi lo abantu bangathini. Phela abantu bayakhuluma njengoba usitsho ukuthi siyakhubana, but kakumelanga sibambe ukukhubana. Kumele thina sibambe ukuthi uJesu yena wakuthatha njani nxa babemkhuba. Anti ekugcineni kwakho simthola besiyambethela, wazehlisa waba isichaka ekugcineni. So lathi kumele sizehlise kuze kube sekupheleni, ukuthi kukho konke kodwa sihlakaniphe ukuthi nxa siphila labantu asigcineni ukuthula. Yebo. Jack, so indaba leyi libeke yacaca, ngiyakuthazelela lokho indlela elikubeke ngayo ukuthi indaba yesigogweni, ngoba yesi siphazamise kakhulu. Anacanga ukuthi umuntu angafa sehle sezulwini, omunye uthini, so ngani ukuhamba abandela abagogekileyo behambe bekhona ngale. Yindlela uJesu ayekubeka ngayo, asikufundeni sikuzwisise, zihlobo ezithandekayo. Akula bantu abapheleleyo kuthiwa healthy man in hell, akula nto enjalo, zihlobo ezithandekayo. NguJesu uyakhuza ngezinye zezifundiso zezifundo uJesu azilethayo kubafundi bakhe. Jack, sisiyagoqa lapha. Bengifuna ukugcizelela khonapho ukuthi nxa uJesu esithi nxa sesiya ezulwini sizaguqulwa imizimba, kuyabe sokungani kuyaphikisana ukuthi yiphi imizimba eguqulwayo uma abanye bevunyelwa Sengaselala. ukungena ezulwini amehlo engekho. Yabo, into yakhona kuyabe kungasahambelani. So lapho wayekhuluma nje ngokuthi kwesinye isikhathi ngiyabonelwa into egcina ingenza ngiwone ngabangani bami, kumbe abangani bami yibo abangenza ngihambe endaweni okungamelanga ngihambe kizo, abangani bami yibo abangenza ngithathe izinto ongamelanga ngizithathe. So yikuchiya. Ikukhipha not isandla, but ikukhipha ezinye izandla ezingaphandle ezikuncedisa ukuthi uwone. Yes. Awakho ukugcina mandlo. Abalandeli bakaJesu ngabantu abangaziphakamisiyo, ngabantu abazwisisayo njalo ukuthi ukuhlupheka kwasemhlabeni ngokwesikhatshana, injongo yokubana sibe khona ekhaya ezulwini. Ngakho ngiyakhuthaza kithi sonke labalaleli lababukeli ukuthi asibeni ngabalandeli abaqotho ukuze ngelinye ilanga siyejabula sisekhaya ezulwini. Right, Maphosa. Mark 8 nguvesi ngu-35 isivezela ukuthi nxa silandela uJesu kakumelanga sibe labahloni. Kubabukeli labalaleli, indaba ekaJesu kumele siyithathe singabi lamanhloni. Lapho esikhona kasitshumayeleni uJesu esesihlangane laye, uzasiphathisa ukuthi kukho konke sikwenza uJesu aphakame. Ungayabala ibhuku Desire of Ages page 436, ungasukela ku-426 usiya ku-442, uzafumana indaba efundiswa laphana ngeyokuthi sizidele, sizehlise, sithwale iziphambano zethu. Okuphazamise ibandla, zihlobo ezithandekayo, yikuziphakamisa, yikuthi kuzicabangela wena, yikungalandeli uJesu. Kukho konke siyalinxusa kuma-lessons wonke, kuzifundo zonke uJesu azilethayo kubafundi bakhe, yikuthi sizehlise, sifuze uJesu kulona leli lizwe phansi. Kuningi asifundisa khona, akathulanga emtshadweni, ukukhuliswa kwabantwana, ukuthi siphathane njani, lesimele sikudle, lalapho esimele siphumule khona. uJesu kubekile kwacaca elizwini lakhe. Asambeni sifunde ngalokho, sihlobo esithandekayo. Silokho siqhubeka sikhuthazana ukuthi lapho silalokho esikufunayo, esifuna ukukubuza, kasibuzeni khona lapho ku-YouTube. Siyafaka imibuzo yethu lapho silembuzo, sihlobo esithandekayo. Thina esilalele emafonini, kuma-audios, singaloba kumbe sibuze kulezi namba o-772 778 698. Asihlanganeni kuviki elizayo lapho esiqhubeka ngezifundo uJesu azilethayo kubafundi bakhe kusigaba sethu sesibili. Mfundisi Jack, sicela usivalele ngomthandazo. Sikhulekeni. Baba osezulwini, siyakubonga ngokuba lathi ku-discussion esibe layo. Sicela, Nkosi yami, ukuthi qhubeka sinikeze umoya wakho oyingcwele ukuze asisize masifunda izifundo ezilandelayo. Sesifundile, sisize ukuthi siphile njengabantu abalolwazi, singaziphakamisi ngalokho osiphe khona, kodwa sizehlise. NgoJesu Kristu ngiyakhuleka, amen. Amen.